Arratsaldeon, buenas tardes y muchas gracias por acompañarnos en este acto que, bueno, quisiera explicar brevemente. Locus amenus es la respuesta al orden civilizatorio como negación de la naturaleza, un lugar oscuro y a resguardo o fuera de los límites de la muralla, en el claro de un bosque, un jardín o un Edén, en cualquier caso. El jardín es el lado en sombra de la ciudad, en él cabe otro centro, otro orden oculto a los ojos de la ciudad, donde ensayan los requerimientos íntimos, sus instintos y pasiones, violentos o no. También la contemplación de uno o de los cielos profundos o la historia de las raíces y los vientos. Un ombligo que dice otra naturaleza a la medida del hombre. Son tres partes precedidas de una breve introducción, una prosa poética que pretende integrar y resumir el conjunto. Lo real hace referencia al terror del hombre ante lo grande, lo sublime en la naturaleza. El jardín es el placer en lo bello, la naturaleza en sus estaciones. El hombre, la íntima instintiva pregunta: ¿habrá un otro a la medida de mi fiebre? El recital recorre de forma descendente las distintas estrategias de las que se sirve el hombre para dar cuenta de la naturaleza, la huella que el paisaje deja en él, y así, desde el asombro y el estremecimiento de una naturaleza sentida como hondura y vértigo, pasando por el placer y consuelo de la contemplación de la naturaleza en sus detalles, hasta esa soledad primera y última del hombre ante el hombre. El poema, en este caso, es una herramienta, una respuesta, una tentativa de sentido, cualquiera que sea pues la perspectiva o la autoría que en este caso adopte. La pintura, la fotografía, las instalaciones y la música pues completan la experiencia poética. Arte, música y poesía. Jon Obeso lamentablemente pues no ha podido acompañarnos esta tarde, pero Elena Murguía, Teresa Calo, Caín Pérez, yo mismo y la propia sala pues intentaremos satisfacer al menos esos tres sentidos. Muchas gracias por su presencia. Locus amenus. La construcción de un jardín es la aventura del hombre en la tierra. En él verá crecer siempre el mismo árbol. Conocerá por la voracidad de sus frutos la piel de las estaciones, el tiempo y la edad. Durante el día aprenderá a abrir la tierra y a vigilar la bien documentada historia de las nubes y los vientos. Ya en la noche sabrá por los cielos profundos cómo dar la vuelta a las piedras para que ningún planeta permanezca oculto o inerte, hendido en la hierba. Cuando le pregunten, simplemente contestará: aquí en mi jardín damos la vuelta a las piedras para que ninguna semilla oculta o inerte, hendida en la hierba, se pierda. Así diréis, observando la conformación del globo, la naturaleza de los elementos, el lugar de las estrellas, la violencia del viento, la vida de las raíces y la hierba, he aprendido lo único que sé.
Lo grande tiene por base el terror, que cuando es modificado causa aquella emoción en la mente que he llamado asombro. Lo bello se funda en el mero placer positivo y excita en el alma aquel sentimiento que llamamos amor. La realidad. Mientras permanezca aquí observando la conformación del globo, la naturaleza de los elementos, el lugar de las estrellas, ningún temor habrá de aguardar a la luz en el desierto de los párpados. Pareciera así que en la noche, al dictado de las cartografías, apaciguaran su fiebre las esferas. Aún hoy en sueños, algunos de mis maestros besan mi frente. Me pregunto por qué Aristarco de Samos no quiso ver todo eso que los cielos me han contado. Crece así en la irreparable noche la historia del hombre. Ixil, Gabriel Celaya, La sierpe. De pronto comprendí que el laberinto solo era una serpiente que se desenroscaba y en sus palpitaciones nos engullía a todos. Seguir sin fin, ondulante, perpetuo, cambiando sin cambiar, sin forma ni objetivo. Madre, qué bien lo sabes. Madre que me matas y vuelves a engendrarme, ¿dónde estás oculta? ¿Qué somos nosotros y qué los mismos dioses, sino provisionales presencias del misterio que tú nos ocultas, que tú nos ofreces cuando por sorpresa nacemos y vivimos? ¿Qué soy en el origen, sino un parpadeo provisional sin duda, pero fascinante, y un horror perpetuo y una muerte viviente en tanto que carezco de sentido y forma estable en la que pueda sentir sin perderme? Oh tu madre sin nombre, oh vida sin destino, oh sucio transcurrir siempre reptado, queriendo sin querer, subiendo y descendiendo sin morirme del todo, sin saber de más vida que este engaño que en vano comprendo que es engaño. Lo oculto, Gabriel Celaya. Después se produjeron nuevas absorciones. ¿Quién no sintió en Ixil que en lugar de buscar era devorado por un centro escondido? El errático, Eduardo Apodaca. El barco. Viene el barco. Yo no sé si vino otras veces o ha venido siempre. Por el aire está cruzando la ventana. Se detiene en el comedor, como un barco de papel hecho mayor. Y por eso ya nadie desembarca. O hay alguien bailando en un escenario, cómplice y prisionero en la madera de los nudos de los árboles, y no puede arribar al mundo. Sin querer abandonado, qué grande es la realidad. No quepo en ella. Y todas las tardes el cielo va teniendo un azul más tenue. Mundo, no quiero abandonarte. Por eso los atardeceres me gradúan, tentáculos negros como el útero de la ambigüedad de la noche. Te contemplo en un camino hacia ti, único paisaje, y sin mí ser tú.
pero tú eres más grande que el cambio de tus leyes. Toco la realidad y sus átomos dispersados queman. No hay sueño y no puedo morir. Sal, el gran número, en el río de Heráclito, Wisława Szymborska. En el río de Heráclito el pez pesca al pez. El pez corta al pez con el filo de un pez. El pez construye un pez. El pez vive en el pez. El pez escapa del sitiado pez. En el río de Heráclito el pez ama al pez. Tus ojos, le dice, resplandecen como peces en el cielo. Quiero nadar hacia un mar compartido contigo, la más bella del cardumen. En el río de Heráclito, el pez inventa al pez de peces. El pez se arrodilla ante el pez. El pez canta al pez. Le pide al pez un nadar más ligero. En el río de Heráclito yo, pez claro, pez distinto, aunque sea del pez árbol, del pez piedra, escribo por momentos pececillos sobre escamas plateadas y por tan corto tiempo que tal vez por eso parpadea en su turbación la oscuridad. Elogio de mala conciencia de uno mismo. Wisława Szymborska. El ratonero no tiene nada que reprocharse. Los escrúpulos le son ajenos a la pantera negra. No dudan de lo apropiado de sus actos las pirañas. El crótalo se acepta sin complejos a sí mismo. No existe un chacal autocrítico. El tábano, la langosta, la tenia y el caimán viven como viven y así están satisfechos. 100 kilos es el corazón de la orca, pero no le pesa. Nada más animal que una conciencia limpia en el tercer planeta del Sol. Poesía vertical, Roberto Juarroz. 10ª poesía vertical, 12. Los nombres no designan a las cosas, las envuelven, las sofocan. Pero las cosas rompen sus envolturas de palabras y vuelven a estar ahí, desnudas, esperando algo más que los nombres. Solo puede decirlas su propia voz de cosa, la voz que ni ellas ni nosotros sabemos, en esta neutralidad que apenas habla, este mutismo enorme donde rompen las olas. Roberto Juarroz, 4ª poesía vertical, 1. La vida dibuja un árbol y la muerte dibuja otro. La vida dibuja un nido y la muerte lo copia. La vida dibuja un pájaro para que habite el nido y la muerte de inmediato dibuja otro pájaro. Una mano que no dibuja nada se pasea entre todos los dibujos y cada tanto cambia uno de sitio. Por ejemplo, el pájaro de la vida ocupa el árbol dibujado por la vida. Otras veces la mano que no dibuja nada borra un dibujo de la serie. Por ejemplo, el árbol de la muerte sostiene el nido de la muerte, pero no lo ocupa ningún pájaro. Y otras veces la mano que no dibuja nada se convierte a sí misma en imagen sobrante con figura de pájaro, con figura de árbol, con figura de nido. Y entonces, solo entonces, no falta ni sobra nada. Por ejemplo, 2 pájaros ocupan el nido de la vida sobre el árbol de la muerte, o el árbol de la vida sostiene 2 nidos en los que habita un solo pájaro, o un pájaro único habita un solo nido sobre el árbol de la vida y el árbol de la muerte. En Siberia, Antón Chejov. La humedad de la noche. Estoy harto y cansado del río, de las estrellas que tachonan el cielo. Este denso silencio funerario. Para pasar el tiempo,
Hablo con el cochero, que parece un anciano. Me cuenta que en este río oscuro, prohibido, abundan los esturiones, los salmones blancos, las anguilas, los lucios, pero que nadie los pesca. Arte y memoria del inocente. Ada Salas. Anuncian los profetas vientos visibles. Nadie niegue su boca a la belleza, ni al soplo cegador de las imágenes. Yo conozco la brusca floración de los árboles rojos y he vivido. Dejadme descansar bajo mi sombra. He vivido 100 siglos con horas semejantes. He sufrido la ciega soledad del pájaro caído, la cruda languidez de los cielos abiertos. Amé la lluvia rota de la ciudad antigua, el humo de los cristales, los astros desatándose. Nada me sobra en cambio. La palabra es el don que solicito. Vi quebrarse los bosques como espaldas antiguas, padecer los amantes el dolor de la furia, morir los girasoles, abrasados en su propio fuego. Digo noche cerrada, muerte abierta, fulgor o maleficio, y mi voz se conmueve. El jardín. Se han servido a las caballerías su ración de pienso compuesto, avena a las legors y minorcas, sobras a los perros. También los peces se asoman vacilantes a la superficie e inspeccionan las levaduras, las harinas elaboradas con sus congéneres. Con el descenso de los soles se amansan los bestiarios en mi cabeza y la historia del hombre ya no crece. El tiempo, el humo, el pasado. Joaquín Gurruchaga, 80. Adiós. Las hojas caen, la maleta en el suelo. Nos abrazamos. Se oye un tren a lo lejos, el coche preparado. Adiós. Las hojas caen. Se oyen los golpes monótonos de los hombres que talan los árboles. El tiempo, el humo, el pasado. Joaquín Gurruchaga, 19. Aquí está mi martillo, la madera, los clavos. Si espero a mi silencio, ya no empezaré nunca. No hay silencio que pueda detenerme más tiempo. Los golpes del martillo me dirán mis palabras. Árboles que he cortado. Bellos árboles rojos, ahora entre mis manos viviréis otra vez con formas que he inventado. Altos árboles grises que hablabais con el viento.
Como los loros, como las nubes. Javier Aguirre Gandarias. Caballos. Apenas conceden una mirada distraída al hombre. Su vida es una pasión brumosa cuyo misterio ignoran, y viven y mueren mirando, atentos, a algún lugar del horizonte. En su corazón que retumba puede oírse el mar. Animales. Javier Aguirre Gandarias. Brioso, aunque levemente funeral, en algún sitio canta un gallo a la luz, porque despunta. Aguarda entre las zarzas la araña gruesa, tan gruesa que debe hacerlo por vicio, jugar por jugar con la trepidante artesanía del hilo. No imagina la mosca que verá al gozoso sol helarse de pronto cuando atraviese la esfera. En el abrevadero beben los bueyes mientras pisan dulcemente su sombra, y las abejas en la oscuridad alientan la luz dócil de la vida. Lluvia. Javier Aguirre Gandarias. No doy con la lluvia hoy. Veo caer la lluvia con la misma indiferencia que ella cae. Como si entre nosotros no hubiera ningún pensamiento, y la lluvia y yo nos hermanáramos, no como los que saben de antemano lo que van a decir, sino como se hermana lo mudo con lo mudo en este mundo, por la simple voluntad de la naturaleza. Sonetos. Quien mucho tiempo ha estado recluido en la urbe. John Keats. Quien mucho tiempo ha estado recluido en la urbe se siente satisfecho cuando mira el hermoso y amplio rostro del cielo y lanza una plegaria en toda la sonrisa del azul firmamento. ¿Quién más feliz que el hombre que, contento de ánimo, se hunde fatigado en la hierba ondulante de un cómodo escondrijo y lee una delicada y complaciente historia de amor y languidez? Y al regresar a casa, ya atardecido, atento para captar las notas de Filomena y viendo la brillante carrera de raudas nubecillas, se queja de que el día ya pasó sigiloso, como el leve transcurso de una lágrima de ángel que por el claro éter cae silenciosamente. A mi hermano George, John Keats. Son muchos los prodigios que hoy he contemplado. El sol, cuando con besos secó todas las lágrimas de los ojos del alba. Los laureados pares que desde el leve oro del ocaso se inclinan. El mar con su grandeza y su verde azulado, sus barcos, rocas, cuevas, sus miedos y esperanzas. Su enigmática voz que obliga a quien la escucha a pensar en las cosas que han sido y que serán. Querido George, ahora, mientras te escribo, Cynthia está tan sigilosa mirando entre cortinas de seda que parece hoy su noche de bodas y que guarda encubierto su profundo alborozo. Pero ¿en qué quedaría, si no es por tu recuerdo cariñoso, el portento del cielo y del océano? Poemas de la locura. El invierno. Friedrich Hölderlin. Cuando pálida nieve embellece los campos y un alto resplandor la inmensa llanura ilumina, seduce el verano que pasó y delicadamente se acerca la primavera mientras la hora declina. Espléndida aparición. El aire es más puro, claro está el bosque, ningún hombre camina por las calles ya tan lejanas y el silencio se hace majestuoso y todo ríe. No resplandece aún la primavera con la luz de las flores que tanto aman los hombres, pero estrellas claras hay en el cielo y bello es contemplar el cielo tan lejano que rara vez se turba. Como llanuras son los ríos, las imágenes, aunque desvanecidas.
Más notable, la placidez de la vida perdura. La grandeza de las ciudades, con especial bondad, se aprecia en la ilimitada lejanía. Un sendero nuevo a la cascada. Raymond Carver. El Esturión. De cuerpo estrecho, cabeza de hierro como la parte plana de una lanza, boca en la parte de abajo. El esturión se alimenta del fondo del río y no ve bien. Una especie de antenas, como de musgo, cuelgan de sus adormecidos labios. Y sus aletas dorsales y espina dorsal plana indican que es algo que queda de otro mundo. El esturión vive en soledad. Se aísla en ríos grandes de agua fresca y le lleva 100 años llegar a su primer apareamiento. Una vez con mi padre, en la Feria Estatal de Washington, vi un esturión que pesaba 450 kilos, sujeto a un carrete de pesca en un rincón del pabellón de agricultura. No olvidaré aquello. En una tarjeta venía su nombre en cursivas, también un apunte, como ellos decían, de su biografía, que mi padre leyó y luego leyó en voz alta. Los mayores se pescan en el río Don, en Rusia. A estos se les llama esturiones blancos y nadie está seguro de los grandes que pueden llegar a ser. Los siguientes en tamaño registrados se pescan en la desembocadura del río Yukon, en Alaska, y pesan por encima de los 900 kilos. A este ejemplar en concreto, y estoy citando, lo mataron durante las voladuras que tuvieron lugar el verano de 1951 en Celilo Falls, en el río Columbia. Recuerdo que mi padre me contó, entonces, una historia de 3 hombres que conoció hace tiempo en Oregón, que pescaron el que debe haber sido el más grande del mundo. Tan grande, dijo, que necesitaron un tiro de caballos para sacarle, tirando del cable o la cadena o lo que usaran para pescarle. Y durante cierto tiempo ni los caballos podían con él. No recuerdo mucho más. Puede que no me enterase ni siquiera entonces. Solo a mi padre, allí, a mi lado, con los brazos apoyados en la barandilla, mirando, los dos mirábamos aquel gran pez muerto y aquella maravillosa historia suya que sale a relucir de vez en cuando. La sed del río. Ritual de violetas. Amaya Iglesias Serna. Con una cita de Jean-Pierre Toulet. Las violetas son las sonrisas de los muertos. Antes de que salga el sol llegamos a la profundidad del bosque. Es tanto el silencio que da miedo cortarlo. Olvidamos el cuerpo que nos une a sus pliegues. La noche quiere regresar hacia su origen. Nos desvelamos como niños cansados de soñar. No hace frío esta mañana en el corazón. La penumbra nos mira de un modo diferente, pero también con la serenidad de la costumbre. Ya hemos estado aquí, en esta ceremonia solitaria y secreta. La misma montaña piensa en los ausentes. Algunos pájaros susurran nuestros nombres. Su color improvisa un jardín diminuto, asombrosa intimidad de las cosas pequeñas, el musgo que amortigua nuestros pasos para que no despertemos a su duende. Ya hemos estado aquí, en la misma ofrenda inmóvil de la escarcha. En un tiempo de cobijo sin retorno, la luz en duermevela desdibuja los ojos. Es humilde el tesoro que enterramos. Apenas las semillas de un destino más grande, violeta eternidad. Escribimos con flores un Edén necesario.
El hombre. Júpiter se exhibe exultante en la cumplida voracidad de sus 4 lunas. La luz clausura todas las distancias y fundan las constelaciones tentativas para un abrazo en cada astro. Me pregunto si habrá un otro a la medida de mi fiebre. Temo que con el irreparable día abandonen las bestias su letargo y exijan su olvidada porción. Que no sea otra sino la inercia la única razón del hambre. Ventanas altas, Philip Larkin. Cuando veo una parejita e imagino que él se la folla y ella toma píldoras o usa un diafragma, sé que ese es el paraíso. Que todo viejo soñó la vida entera, ataduras y prejuicios desechados como una cosechadora obsoleta, y los jóvenes deslizándose sin límites, ladera abajo, hacia la felicidad. Me pregunto si 40 años atrás, mirándome, alguien habrá pensado, eso es vida, nada de Dios, ni de sudar de noche pensando en el infierno, ni de ocultar lo que opinas del pastor. Ese y sus amigos se deslizarán, maldita sea, libres como pájaros, y de inmediato, más que en palabras, pienso en ventanas altas, el cristal donde cabe el sol, y más allá, el hondo aire azul que nada muestra y no está en ninguna parte y es interminable. Viento de bodas, Philip Larkin. El viento sopló todo el día de mi boda y mi noche de bodas fue la noche del vendaval. La puerta del establo no dejó de golpear y él tuvo que bajar a cerrarla, dejándome como una estúpida a la luz de las velas, oyendo la lluvia, viendo mi cara en el curvo candelabro, en realidad sin ver nada. Cuando volvió dijo que los caballos estaban inquietos y me entristeció que aquella noche hubiera un hombre o un animal que no compartiera mi felicidad. Ahora de día, el viento lo agita todo bajo el sol. Él ha ido a ver la inundación y llevo un cubo roto al gallinero. Lo dejo en el suelo y me quedo mirando. Todo es un viento que revuelve las nubes y los bosques, que azota mi delantal y la ropa del tendedero. Puedo soportar que el viento me haga encarnar la alegría de mis actos como un hilo ensartado de cuentas. ¿Podré dormir ahora que esta mañana perpetua comparte mi cama? ¿Conseguirá secar la muerte estos nuevos lagos de dicha, impedir que nos arrodillemos como el ganado junto a sus generosas aguas? Ciudad del Hombre, Barcelona, José María Fonollosa. Carer de Bailén. ¿Por qué lugar saldrá el primer gusano? ¿Asomará su inquieta cabecita por la nariz, la oreja o el ombligo? ¿O acaso entre los párpados abiertos? Tras él seguirán otros, menos tímidos, a recorrer la piel, donde amor puso entremecidos cielos de otras pieles. Morderán las barreras de los músculos, horadarán las capas de la carne, abriendo su impaciencia a los caminos. Y una inmensa ciudad será el cadáver, con seres trabajando sin descanso para destruir la forma, este volumen que la gente conoce por mi nombre. Carrer de Pelai 2, José María Fonollosa. No sé por qué la gente ama los campos, los bosques y los montes verdecidos. El verde es un parásito arrogante que oculta la modesta y sobria tierra que lo sustenta. Yo amo la meseta. Allí la tierra muestra desnudísima sus suavísimas curvas como cuerpos tendidos en reposo,
así ofrecidos a la mirada en toda su belleza. Ni un árbol, matorral o altivas flores enturbian su sereno y puro gozo. Tal vez unos rastrojos, solo en polvo, doran su piel turgente algunos trechos. Es hermosa la tierra sin vestido de hierbas, ella sola, sin adornos, si acaso algunas rocas para herir a quien tenga intención de violarla. Sé que está aquí también, bajo el asfalto, arropada, ensoñada, penetrada por fálicos cimientos, protegida, a salvo de las plantas insaciables que devoran los bienes que ella guarda. Persuasión de los días, Oliverio Girondo. Desmemoria. Primero, entre corales. Después, debajo tierra. Más cerca, por los campos. Ayer, sobre los árboles. Quizás. Es muy probable. Pero, ¿qué hacer? Decidme. Me baño. Como pasto. Escarbo. Trepo a un árbol. Es inútil, inútil. Son demasiados siglos. No puedo recordarlo. Arborescencia. Oliverio Girondo. Creí que fuese un pelo rebelde, atormentado, pero al mirarme el pecho comprobé que era verde. Pasaron noches y días. Apareció una hojita, y después otra, y todavía otra. ¿Un trébol de 4 hojas? ¡Qué alegre! ¡Qué alegría! Pero al morir los meses, una dura corteza recubría su tronco mientras le iban creciendo unas cuantas ramitas. Ahora ya es un árbol solitario, frondoso, perfecto, chiquitito. Antología de Spoon River, Edgar Lee Masters, Cassius Hufer. Cincelaron en mi piedra sepulcral las palabras. Su vida fue apacible, y los elementos se combinaron en él de tal modo que la naturaleza podría alzarse y decir al mundo entero: este fue un hombre. Los que me conocieron sonríen al leer esta vacía retórica. Mi epitafio debió haber sido: la vida no le fue benévola, y los elementos se combinaron en él de tal modo que hizo guerra a la vida, y en ella fue muerto. Mientras viví, no pude habérmelas con las lenguas calumniosas, y ahora que estoy muerto, tengo que conformarme con un epitafio grabado por un necio. Conrad Siever, Edgar Lee Masters. No en ese jardín abandonado donde los cuerpos se transforman en hierba que no alimenta rebaños, y en siemprevivas que no dan fruto. Allí donde a lo largo de los sombríos senderos se escuchan vanos suspiros y se sueñan sueños aún más vanos de estrecha comunión con almas de difuntos, sino aquí, debajo del manzano, que yo amé y cuidé y podé con nudosas manos durante largos, largos años, aquí debajo de las raíces de este manzano de invierno, para entrar en la mutación química y en el ciclo de la vida, dentro del suelo y dentro de la carne del árbol y dentro de los vivientes epitafios de las manzanas más rojas. John Horace Burleson. Gané el premio de ensayo en el colegio, aquí, en el pueblo, y publiqué una novela antes de los 25 años. Fui a la ciudad en busca de temas y para enriquecer mi arte. Allá me casé con la hija de un banquero y más tarde llegué a presidente del banco, esperando siempre estar desocupado para escribir una novela épica sobre la guerra. Entretanto, era amigo de los grandes
y amante de las letras, y huésped de Matthew Arnold y de Emerson. Un orador de sobremesa, escritor de ensayos para los círculos locales. Al final, me trajeron aquí, el hogar de mi infancia, ¿sabéis? Sin siquiera una pequeña lápida en Chicago para mantener vivo mi nombre. Oh, la grandeza de escribir este solo verso. Agítate, profundo y tenebroso océano azul. Agítate. Farra, 30. Félix de Azúa. Ahora soy una niña y estoy ante el mar. De noche oigo los grillos, las gotas que del musgo resbalan a la balsa. Descalza, en camisón, camino hasta la cama de mi padre, porque una vez soñé que se moría. Las baldosas son rasposas y rojas como lenguas de gato. A tientas por la alcoba le escucho respirar. Huelo su aliento tibio al cogerle la mano. ¿Qué haces aquí otra vez?, me dice en un susurro. Acabarás un día despertando a tu madre. Pero entonces me toma entre sus brazos y sé que no he hecho nada. ¿Te he salvado la vida?, pregunto y me acaricia. Mañana, cuando sirvan la leche, el pan, la miel, la mermelada, no diré nada, porque él y yo sabemos una cosa que nadie más sabrá. La mañana es tan larga, el sol quema los hombros, blanquea los erizos y los huesos de sepia. Al entrar en el agua me enredo con las algas, resbaladizas, planas. Flotan las medusas viejas medio deshilachadas y recojo pechinas que guardaré más tarde con los grandes botones de jugar a la pulga, las monedas inglesas, el hipocampo seco y el ojo de cristal. Hoy comemos a solas, mi hermano y yo, ensalada de atún, tomates, aceitunas y sardinas con la piel despegada, sin cabeza, cerezas, albaricoques, uva negra y melón. La tarde es un lagarto que se arrastra con los ojos cerrados y media lengua fuera. Las arañas se mecen en el seto del boj como piedras preciosas en un esmalte verde. Subida al limonero, vigilo los visillos del cuarto de mis padres que la brisa entreabrió. Fulgen sobre la casa los azulejos rotos y la tarde es inmensa. En la acequia, en el lodo, cerca de los perales, saltan las ranas hembra con racimos de huevos pegados a las ancas. Bolitas opalinas, como los ojos de la pescadilla que aplasto con los dedos entre índice y pulgar. Zumban los avisperos en la parra del pozo y me acerco despacio extendiendo una mano. Una vez me picaron y Gabriel puso barro mezclado con saliva en la polla escarlata. Una mancha marrón que llegada la noche cayó en nubes de polvo y no dejó señal, como nosotros, dijo. Y reía, y reía. Un murciélago adorna la losa de la tarde que muere en un zigzag. Cenamos solos hoy con la Paquita. Sopa de arroz, tortilla de patatas y sandía. Paquita, muy morena, lleva unas arrancadas de color rojo, grandes, el color de su boca. Me pone el camisón y me besa en la cara. ¿Por qué lloras?, pregunta. Luego apaga la luz. Oigo cantar los sapos. La luna en los postigos pinta rayas de cebra sobre la Anunciación. Dentro de poco caminaré descalza por las baldosas frías y le oiré respirar. Le tomaré la mano, le salvaré la vida y mañana otra vez y por siempre jamás. Pero ya no. Ya no. De nada serviría levantarse a buscar por los pasillos su cuerpo tibio y su mano caliente. Hace muchos años que el verano acabó. Siento la sal secarse sobre mis pechos blancos y en el sexo las algas alzarse como llamas. Mis ojos han crecido, pero no quiero ver porque mis breves noches no son su noche eterna. Ya no tengo secretos. Ya soy una mujer y sigo ante la mar.
de madrugada.